Ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнгты куыстӕн аргъ скодтой бузныджы фыстӕджытӕй. Бӕрнон ӕмӕ профессионалон архайды фӕрцы ӕхсӕнадон цӕстдарджытӕм ӕвзӕрстыты рӕстӕг фау ӕрхӕссӕн нӕ уыд. Уый тыххӕй сын арфӕ ракодта республикӕйы сӕргълӕууӕджы администрацийы ӕмӕ хицауады разамонӕг Гобеты Ибрагим. Фӕнысан кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ ӕхсӕнадон цӕстдарджыты руаджы ӕвзарӕн хайӕдты не рцыд закъонхӕлдтытӕ. Ӕвзӕрстытӕ ацыдысты бӕлвырд фӕткмӕ гӕсгӕ. Бузныджы фыстӕджытӕ райсдзысты ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнгтӕ районты дӕр. Огромную роль сыграл Институт общественных наблюдателей в ходе проведения выборов в Государственную Думу и в органы местного самоуправления. Там несколько сот человек участвовали в этом процессе, и результат положительный. Поэтому сегодня по поручению главы республики Сергея Ивановича Меняйло хочу от его имени поздравить и вручить благодарственные письма благодарности. У нас впереди очень важный тоже процесс – это выборы в парламент республики. Надеемся, что с учетом опыта, который был у нас получен полтора месяца назад, мы также достойно проведем предстоящие выборы.